Ua Txhais ntau tuaj tej qab ntuj ces nkaus kuj dab tug ib cuaj lub qhov pluj, ib cuaj 20 leej, ib teb 20 tug, ib cuaj lub qhov pluj, koj yuav txais ib cuaj, ib tag txiv tij nyob tag nqo tij dej tag neeb, nyob tag nqo vaj dej tag cawv, nyob ntsej tsis sau mas tsis no, koj yuav maum npua qhuav, koj yuav ntua cuab ntawm ib tsi neeg moog, yuav tooj hau qos yij, moog tuaj qaab ntuj ua tau, ntsej tsis sau mas tsis no, ntua cuab tus dej tej coj sij lawm zaaj ntseg, zaaj thawj ntau coj moob ceev tseg, cuaj thab tsis ntaab, yim txwj tsis ntswg, yuav coj moog txhais ntau tuaj kuj ntawd qas yawg ob tug ib cuaj lub qhov pluj coj moog tuaj rooj ntoo tuaj, txhais ntau ob tug ib tag txiv tij, nam tub txwv nyob ib thab ib txwv ib cuaj lub qhov pluj, nyob tag nqo theeb dej tag teeb, tag tsis lawm dej tag tsawg. Nyob ntua moog tuaj ntsoov nuj ntsoov qos txeeg, ntsoov tuaj moog tuaj dlab dlawg, ntsoov yeeg moog ntsoov ncaws, tuaj toj toj moog toj txhub, ntua tuaj ntsoov nuj qos txeeg, ntsoov yeeg lawm ntsoov txhub. Yuav ntuas, plaub coj ntuas ntug nyob sau nthab os, cog lub cim lub taug laj os, nyob kaum vaj tso lub cim lub taug laj os, nyob sau chaw tso cim tso taug lawm os, kua kua mus ntaj mus tub mus tua, nrov roob mus tua ntuav tawg mus nkeeg mus nkaws mus.